ان الحمد لله أصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وَمَوَّالَهِ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد أيها الهاذرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة ان في ذلك لايات لقوم يتفكرون وقال الله تعالى في القران العظيم وهو اصدق القائلين فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا Ahkhona hum bag datang fa hum mubliun hadirin kaum muslimin anu mulia Ruvinawahhibul hajatdinadanggilururan rahhmat anu agung anu muir sare anu ngamuara kana kut na iman sinra Islam mau dibuktaskan didangat dipisaan anjanan nana sejak syukuran ka Allah robbal alamin Gerehing tuang putrana perantos Kauntuntipung kata Ma beas laksana kapi Duriatzanji ngabi tujuanrekkawangun rumah tangga Nusakinah modalnya tay kajjawi hiji rasa mawajah kedua rasa warrahmah sekaligusnyadanggat hawal almarhum pimpinan pondokk pesasntren alma almamahmuiyayah kana eta tahal moga-moga ieu dua mempelai rumah tanggana Sing diistikomahkan ku Allah. Dijauhkan di segala rupa panca dunia utamana panca bahya akhirat. Lamun seyuk dipercaya ku Allah robul alamin kagungan turunan Moga-moga turunanana sing saroleh. Sing bisa ngangkat harkat derajat inung bapakna lain unggul di dunia Tapi utamana sing bisa ngangkat harkat derajat inung bapakna jaga di akhirat. Atau moga-moga iya pasantren Kaay Yuuna langkung majeng ngahasil gen generasi Anu bermaraabad berakhlak berguna bagi bangsa agama Amin ya Allah ya robbal alamin almarhum pimpinan pendekussanren muga-muga dihapunkan Dinasagaruppa dosa sakelepatan pela muga muga-mga dit tempat gandina tempat nupinu rahmatna Allah amin Oke okay, muga-mga bisi diantara jamaah hadiraraya tukang tani muga-mgaku Allah sing diuntungkan sabab tan la seg tukang dagang muga-mgaku Allah sing diuntungkan sabab dagang nu kagungan ilmu muga-muga sing barokah tur manfaat ilmu lubarokah jabatan muga-muga sing jujur adil turnya a rakyat muga-moga urangsraya kelebetgen golongan ahli ilmu ahli Masjid ahli Alquran Diborokat di Al-Fatihah. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Tenggirangan rasa hormat, jalanan waktu, perantau setengah dua belas. kasadaana muga-mugadinayongi urangsadayanakenging elmun war <tip> kaum muslimin lalulum mulia pertikahan bina ajaran Islam sasaran pokokna nikah ibadah lamun lain tujuan ibadah rugi kabinabina pan di korban gen lainuku harta jengtanaga malah pikiran ge dikurasjangnaon jangan warraga dan pernikahan kawawasnawae nikah mah disebut ibadah deh ibadah pengenang-genwas nah. nikah sa bulantu eh. tilu bulan turun darajat jadi Minant opat bulan tepecus usaha di satu kom toasnya sage titu tehtuangan di kamar yang Minantu nu dipiratu beteng lapar ngadahar bakakak beres ngadar bakakak tempok kanal luhur kasur eh bakekok barikah kahalalanana dijamin ku Allah ngalangkungan Al-Quran surat Al-Baqarah nisa ukum harsullakum paktu zakum. cek Allah pemajikan aranjen kabeh teh sawah nu anjen kebon nu anjen kusabab sawah nu anjen kebon nu anjen paktu harsakum pek gerap pacul tak pemajikan maneh teh gusli tapsir, cara teknik maculna an seku lama ahli tafsir ditafsiran cara teknik maculnamah kumah maneh Allahanggung mang dikop di tentu u Islam sing buka akhlak dan lain satu pemajikan ke ngakel diampol di tukang Teu kurang bale endah abdi mah maju pamajikan teh dikna regia dia kalapa palit. Tos. Uringa kalapa palit, lep jol lep jol di kebudia bencelik ni. Aja nak beri entep ente pesenok, kok? Malah di ayat diperkuat bahawa tingku halal hunna libasul lakum, wa antum libasul lahun. Awewe, papakian lelaki, lelaki papakian, awewe, fungsinya pakaian yang nutupi aurat, fungsinya suami istri yang saling menutupi, numawi neng cucu, jaga, nama, dan kehormatan suami, Saat Tak ya? apa aja, ah, lain, demes, asap, oh ada, <laughs> Jaga nama dan kehormatan suami Suami jaga nama dan kehormatan istri Ia ma malah pemajikan diomong-omong di pos ronda Kabat penting tadi Aing kiamat sugro aja ya gitu pokoknya Aya naon cek pemajikan aing teu bisa disetater nya. Cek baturna bisa disetater mah dikejruge di pikir-pikir. Pas karena motor butut teh. Ya. bakku halal aya nu dicek pemajikan saaka aya mana memata Madarat se saha nganti lu Pak jiji pemajikan dan dicek naku Allah Pakzi Nihi tinggalkan te halal ulah diwajiban pemajikan kekadat tangan panyakit sebulan sekali menstruasi karenamencret bisa keeh Kuma Gusti mun abdi caket wala takrabuhun deket ke Allah ulah. Kuma Gusti da parantos suci tina hedna paida tatoharna pa tuhunna di mana geus bersih matina tina hedna pek halal wajiban deui kumana. Ieu mah init ka Jakarta dagang cilok. Sabulan di Jakarta na, dan da di luar teh sakararoneng hararejo. Turun di Cibinong naik kana motor da tukang ojek tapi ka kukulutus. Da kana bujurna ini juga. datang kai mahlong panto kasamba mewajikankerhaaiprak dirontokjikan istighbar ke itung catathalaltul kedatangan panyakit sa bulan sekali menluasi karena luka dua dicaku Allah deh kadek nga suke karena liang lain paraina tun dihijikan jengkau nabi Lu karena baraaya simon Banbolalah sukabumi sawwatara tahun kalangkung ayaah kasus siemon malah beriba dosihi nu taal ke bawa kantos ngawas kabelah Garut sawwis nanyaken ce Kyai di manaing titi sukabumi paling mana sukabumiing titios palingmonnya ja. <risik> siki si <sirit. laughs> udah o 40 genp budak lalaki yang caduk jelu <tilu> naku Allah de kadek bulan puasa tiburan jangan sakit itumawi ngana neng cucu muka-mga ilmu nasing berkahtur manfaat rumah tangga nasing is diqa amin Ayo nama gelis any gene hidup panganian rasa cinta masih keeh kagu gunungdinahati e. ah, tenanyaing me lawan para <laughs> cinta majikan kagu gunung nda anyar pangantenmah rasa cinta ayayak eneh pemajikan tenga makanana sengit permen ningali cingirnya dia kocap genyer. ningang rumah tangga genep tahun boga anak dua belas siki dasa tahun dua kali ngajurun ngamakanana bau wc ningali cingirnya dia tiang listrik naon gue selingi terasa cinta anjuran kawin macam cadelan gak wajar pan suka garayam kan dia cek salah kita tu cing atau cina canes iya acingna ecat cina Ibadah, ibadah, gitu. Tong anyar pengantin sok sokuk majeng abah ayana rumah tangga ke sepuluhan tahun, caca delan jika anyar pengantin, abah umur 80 tahun, emak gede puluh tahun, ngalahun ken maneh di Lalajuan ku anak incu, usapan di luhur, beripinuh pinuh dan ini maksudnya. Walaupun rumah tangga kita sudah sekian puluh tahun, incu sudah reai, anak sudah balatak. Pan gitu orang Sunda, nya bahasa Indonesia, hayang, hari keberak, Allah Data mantok di Jakarta, balik ke lemur, cek tukang ojek, kapan aja neng? Ke pasir senapan, kata cek kurang pasir bedil, diganti ke pasir senapan. Tolong cek bang ya, bawa motornya jangan ganjang-ganjang, cek. Pan jalannya licin, tahu cek. Kesel tukang ojek, dengan bahasa Indonesia, diremui bahasa Sunda, tugas kita kalikan Jalan leur si blok teh nya saya juga jangan ganjang-ganjang. -gancan. Pan akhirnya ngejeng jehe cenah. Ceuk ceuk aki-aki walaupun rumah tangga kita sudah sekian puluh tahun Inju sudah rai anak sudah balatak sampai saat sekarang ini aki masih mampu mengatakan sama nini I love you my Aki-aki gaul ceritanya Humage temalan Aki juga tidak usah resah apalagi gelisah Pintu hati Nini sudah tertutup rapat Tidak ada tempat untuk menaruh cinta seseorang Cinta Nini hanya buat Aki seorang Terpercaya belah dada Nini Dina hati Nini ayah gamar Jadi Cek Aki-Aki nanti yes Ibadah, ibadah gitu any panganten anyar pangantencu Allahis rasa cintamu metak bahasasantri medittaripan cinta teh yang namanya cinta-cinta tidak bisa dilihat dan cinta tidak bisa diraba cinta hanya bisa dirasakan oleh getaran hati isukan ini, ini, nempu aki, aki make kolor hatinya rajod tanda-tanda cinta tanda. <tik> tapi ini, <tik> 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 lain menang <tawai> nyambung <tik> ay ngomo cinta jenekatur jenek. mening berhar <tik> Ha mual harmonis mual bahagia rumah tangga lamunt saling hargagaan Paingan kusi Raul tinggaljuan had Rasul, rasul manggilisah romantis panggilan Ya Hurah hart istriku yang cantik yang kulitnya ke merah-merahan oh, kurang dia ngantong Ya Hurah mau gantiku bahasa Balle nenggelis bojoakan anu Binder An gelis dilanjutkin bidadari memanggil kaumajikan sanggennahmeh kulit pemajikan hidden, hey, hajan Aswa ketemuhargaan Nah aku sih Rasul contohan jika gitu memanggil ka garwana romantis hiji nabi nemken akhlak nomor kedua ngajanan ketuang garwa na. nomor Katlu nabi uninga istrimah fitrah diciptakan alamin perasaan teh halussensi mudah tersinggungbu perasaan halussensi mudah tersinggung medak perasaan nah halus, nah halus. awemah suara nah halus kulit nah halus amah makhluk halusdak lamun orang Bal endah bahwa pemajikan bawel tong riweh baca waat kursi makhluk haluswanngunggul awe ba punten di zaman Sayyidina Umar gere awe bawel. kantos aya sahabat Sayyidina Umar tetpok na tuang garwana bawel natulungan ngayi Um dongkappokar kas sam bo Sayyidina Umar, Umar. Umar, Umar cebrek Tahu oh, kurang balik endah memajikan bawel, rek ini kak kiai, nah solusi kasampak memajikan kiai kiai kena cebrek. Pertarosan anak rek tulus mah, amo percuma memajikan kiai kiai sebelas dua Akhirnya balik dari jek dina Umar mang rek mana, mual cia senang gusti, kadia jek Umar Ayanaun kiai Senagusti. Pun bojo abdi, teh kehormatan pun bojo kehormatan abdi, kaiban pun bojo kaiban abdi, kalau namun te pun bojo teh baweltulungan te Ab sekecap main 20 kecap tapi mererelek ya kacang nih yang kajakjak saya Umar hiji mangsing sabar nomor K kedua awek mebakat nahgue make bakat pikir we, Umar kumane. pan lobat tugaslaki no dipiga awe kewajiban awe nyangu ngaram ngarasuluh kewajiban kewajiban saya kewajiban lalaki tapi diigaweku awewek wajar bawel Nah, ngennya orang dia di kan kabeh dina Jeman pemajikan Bawel lainangan solusi pemajikankirnge cebreknya dipangkuk sumur je tuh mangkukbar Hawa tuh juro sumur bijil tanttungan jangkung pada gumis sedengan Risia jenasaha Aingjin di sumur 400 tahun nah bij tekuat di juro sumurwel Acakan jin geku komo jelma Madakulah bawel ningali sala usaha teuaha tong ditingali untung jeng rugginang salah mahtaafkah akan bu sing cekap sasasijak a nu bagr Alhamdulillahhirbil aalamin katambi lahir batingkan. nafkah tiakgang sabuh rebu Abi mualik ningali jumlah badak yang lettingan nafkah tiakang sab rejeiti sumber nanti Allah ngandatang naka Abi lewat tangan akan Abdi ngarasul nafkah tiakang sabuh rebu hakekat nama Abdi ngarasulka Allah itukah ti sab rebu alhamdul tadikan alamin pangan sabuh rebu je

ari gitu dibelikan kan ingat kalender gitu. Cekap mal satu tahun Cekap ngan mual yang nyatu cocolan tak kalender. Ngan mual ngaharga an majikan kasalaki salaki kau majikan lamun sirah nak kosong kau agama. Perlu kemana tu? Sampaikan kiai. Datangan waktu mingguan. Giringkan kusalaki Mamah gelis bujakang lupin, pinter jung kita gitu mingguan. akan kesadaarnge siian sirah mama filmmu agama tetanggung jawab akan nganantan akan terbatasku kebodohan jenggo kasih bukan ju samur getiai lewat mguan barudak dalapan tong dibawa bisinggangku kan dia asfa akan daging akan yangmboga anak geneprek mn digadagabe Nuk gede yang gajan uka dua cecerwetan anak nukati lu main karet nuukapat yang nyadukungang ngomongtangga brengyuan pinah

Mata kiai mah loba anak teh akibat nungonang tetanggung jawab teteh antara nama. Jung kita mingguan baru dak dalapan tong dibawa bisa ngganggu ke ni asuh kuakang gerohanen can anges kuakang dibereskan sesehanen can dijemur kuakang dipoe mamah jongjon mingguan bawa pulpen bawa kertas kiai nyaritakan keterangan agama ku mamah tuliskan beres mingguan mamah sing mampu dakwah harapan akang parantos pamegat cerita itu kebojol. Boro-boro kadang-kadang mah nagi cadu ngaji, Quran ce bahasa kisaha ce nabi kafa Bilmarman ayalahudini bi cukup kehijijallma urusan dosa mah teguru jinah tedu maling tegudu mabok mahi kudosa nga boddo ke anak pemaajkan Di urusan agama mahi kudosaetaagi modalaka Allah naon untung ngaji tak untung ngaji maji kayak enak dia di pesanten almamah Buiyaah ngayatkan pengajian syukuran pernikahan sekaligus awa sumbing ka memeh ngalegkah nurrek ngaji ge di Hampura dosa naku Allah mu Alim tetap wa ganyaranak sojengmerdekakan Ab saalaman jeng Alim cenabi sawajeng saalaman jeng kami mujalasah diuk barang jeng kami sojeng baret y kami cenabi Dudeg yai ngaji Mustami ngubingkan Taji Gimran Tegak lagi Diuk Taji gak iya teh. Ada bongan ngaret-ngaret kadir Pas anu ngaji gini gitu da. Yai ngaji Mustami ngubingkan Beres ngaji hasil ilmu Taupek hidayah datang Insya Allah bakal termotivasi Biasa sokudang tebu tujuh tebu delapan beres ngaji mah Hasil ilmu menang taupek hidayah Ngeretak eling jam tiu teges nyari asub ka masjid sampaiker maca dua udang heesku sabab dibiasa pohok saaba eling uh, Alhamdul Alhamdulillahil la lagi ah ahanabak damak matana eh uh, waaihi

kepalalangku disapat pengli uh, dengan hikmah na subuh etap berjamaah mata DKM ajengan diinggah hudangangkan u dia kuada dan kalau morongkol kutarhim kelah kerek pecakan subuh-isukanku nawan dan hanyangka subuh dibalik Di endah ayaan upayainyaan diumumkan ku RRT, nasa cRT innalillahi wanaillahijiun inna Para antos mulih karahmatullah Karsa al mukaram Nu janten protokol basa hawal kaya ah, punten, punten. <twarding> <twarding> moa kuring nyarita gitu isukan protokol paeh moa. Jelema teh memelahir teh geus dikodok ku Allah jodoh pati bagya cilaka susah bunga rek jadi pangkat rek jadi rakyat geus dikodok ku Allah. Termasuk kuring ngomong gitu, bi. Ya.

Si pajar bohong kuning bo pun dibij HP mahal <tuh> busyi pajar temenang boga HP empek cekuring pada sebatas alat lu jadi pasalan cara ngagunakan HP to ngaji kita akhlak lain nga ngaji kaahkan ngoprek HP Cek dong, HP bangun ke dewek, ke kesiaknya sahada ya tuh. Tapi waspada gara-gara HP, jelema loh jariah dosa. Di di kota, daya nama gara-gara HP, boga jeruk hiji, memeh di dahar di parotok helak, bener. Boga jeruk hiji, tenenin nina pisin, intip, nina lempeng, ceklek, gitu deh. upload karena pace bo ok, buka penjelma saja jaga dan kenyiram dia akuap hanya juruk kurang Baldah malah kadang-kadang lain awam-wam jeman Ustad Kyai ajengan mualim masak jeng Baturna belum putai belum pedak pas asak memeh didar di para tola celek dipoto kirimkun karena wa Baturna di Bandung berulisan foto pasak utara ruang mikir di tawaran orang Bandung Ari kejok di Canjurur Selatan pertarsan na nah, nabi nitah hmm, te, malah cek nabitawak ma wa taaha jiaka dimana Anjnyayur Anjil masak tamahan Singloba China bagi tatanggaberuk malayat gara-gara HP Awe balik di warung, balik kaimah plong panto kasampak salakina nak kerhe es ngaringguk, samping nanying sat. Sigi kanyut nanying hel. Daku awe edan malin ditutupan, kalah kadi intip kita ditong toyong, ceklek kadi potok. Upload tei, karena medsos sosial beri tulisan, tapi si hang nyaho nuki lalaki dage teh. Padahal cek islam lu tadi, jaga nama dan kehormatan suami kemajikan anak, jaga nama dan kehormatan istri us nah, makalah dipoto sanesnya HP gun manfaat hasillah positif penitiati di dia Hajimah ke priba udah lewat HP naon nggak gunakan fasilitas nu aya datadat datang kaimahnek bay na naon datang kaimahribu cukup kulewat HP no penting acara kuring boga waktu cager datang. Tosok ngapa ngomong ngomong tuh jah? Maas alukum ajri in ajriya illa alallahi robbil alamin. Mual menta buruhan ka umat nabi cukup mengaburuhan ma Allah. Dari harga ma kumantungan kualitas leres. Samping atlas harga nasa baraha seratus ribu BHS pangmurah nasa juta juta lima juta punten tak tiga juta dan lebih.

baru dak motivasi Dayek Masren tepi Angsan kub ujang Masantren tong kul kuliah dimana kuning kuliah di UGM UGMD Universitas Gijiran masjid hari itu tejang nyokot jurusan kasrologi bab ngun batur salah jadi dipakwai negeri gajihan sabulan sakali Numa santen tapi kangen batur ya mah beres ngaji sak jam cair bener Tukang tani melak jauh delapan bulan kiai sak jam asak jauh. Ya ya mah pengalaman di batur we mun balik teh dus sok pinuh ku jauh. Kalau di batur ai di dieu teh biasa mah nya biasakeun atuh set

Ilmuwan tangkal palaning, bijil harga, jien doran pacul, ayah hargaan. Di Sukabumi mah di Baros, 50 ribu mah payu. Jelema di ilmuwan, tong jadi mubalik, tong jadi kori inter jika tadi, yang Haji Salman, Haji Sidik. Ming pintah liu besok lalajuan. Sami, darajatan, jatan, ilmu jenuh bodoh. Hmm, to, dibagi rokok, kabe. sabungkus ewang, sanes, sakumaha, sabatan. Di samsu lain, sigarilo, sanes, naon, coklat.

sampunna golosoratan tuan bungkus paling gorengempat bungkus pun yang hajimahali pun lain ini niran ke karakter mere bungkus lain dan ia meritakan Agung nubogamu cek bumihunsmpa ring tahlilan punnten tadi tuang di diajang tuang putra je tuang garwa na jangan boddo best tongkusin aneh dibuka tepan bihun dua lamar berasem tulang sa Guhul pasca beneran mitohannya disuguh tulang untuk hijiplok kaupoko ilmu besek tuan ini besek lahir nawan dus kaguping deh hal maki gede gimana? bangun utorek malah pun dan ia makagungan mertua anjana kedua putra istri ditikah kubribados pun pejot, teh karena san awewe Damanya ai ngomong salah terus ya teh. Ketara mah pun wajo mertua anjeunna karesan kiai spesialis komandan tahlil. Hari poe Jumat teh tarawa mulih tos Jumatan teh jarah heula ka pun bapa ka mertua. Da moal aya deui manusa pangbeugeur Nah di dalam dunia Jadi Cileuleutik ketika dewasa, di umuan di paraban di pakaian geus dewasa kawin bawa mental ganti henteu. <tuk> pang bager, atau nyimbang cena pada susu pada kopi acing te bioyos tai heran wepinyang merdu jena alhamdulillah dinten kamarmah apa keging job dah lil de tilu malah waktu senuka dua mah pada asar karena waktu snuka duka penghargaan tipi di bumi duka rejeki apa kerumuh buka ilmu itu pokoknya, cinta yang nawa kata apa mimpin tahlil 15 menit bahasa jang meser sabun dibuka teh tiu juta setengah Amin. lain jang daki zahal tapi langsung ngeruk gitu cinta pindah wae aing jadi komandan tahlil gitu kata 15 menit tiga juta setengah

moga ilmu tong babdahren jeng bab baken babbungga pemajikan eh, korehanmoga ilmu jadi beda kejengok di Baldah tak percaya korehan ti Kulon tidul saat Sinang barang di karya nasat Bogor pemajikan Ustadz Kyai ajenganmoga El kabehwajikan rilis nawan ilmu se Baldahsal kurang pernah lepo ya Ustad gua mewajikan goreng eh, tamapes sip dibedakan Allah ust kamari aya Habibwa Timurbus tinggal jutaan je mudah-mudahan urang kalebat golongan Jami mabawiyah Rasul amin kaliannyaritakan politiklah tendensi enapa dibukan lain anggota FPI sanes, tapi prihatin. Habib di penjara, udah rasa sedih di hati. Urang tidak kami aja jaga di akhirat. Lamun Habib Rijik seorang waliullah, mualilah Allah bakal nurun dan balak. Ngan urang mudah-mudahan di hati ayah rasa mahabbah amin. Dari bab korona, mah, ting ayah, ting kebuh. menyatgang oh, iamahima di pandemic kayak korona nampi tamu di Bogor di Bandung di Bandung di mana jem kebaturan de sing terpapar atau meya tapi waktulahu alam kan ikhtiar protokol kesehatan mah laksanaakan dengan aya untukhen kamar yaitu bawa mobil gigkiran meajkan anak bojo ke kepengker keangan

disangkan kor cu mata dari us mautkasikasi hari Wa maut datang u Can boga bekel yang investasi buat guker ke dan jaga di akhirat dari masalah bab maut masuk catatankal mautga database maut isukan protokol mau bisa ditabar eh uh, bulan Harep panitia 100 tahun kahharep Kakaratkuringsi contoh atau mualpa penting kurang hirup jemawat ujian saat diantara Anjen kabeh lupang alusnamal almarhum pimpinan pondok pesaantren Nudi Holken Alhamdulillah alumni dimana-mana pasantian diterasken investasi Anna harta tanaga pikiran ngabangun pasantian dulur kaum muslimin punnten auna nga bulak-balik kehidupan dunia turun subuh datang magnim bu suku, suku-s huang tidak mata-mata jadiinvestasikan buat akhirat rugi kamimin kurangbalik endah penghar boga duit sa miliar paah bawa kejero kubur manfaat mah Tuhan kurangbalik endah bahwa bisa miliar maut bawa kejero kubur cekbun karenakiri marrah buka

Kan nah, dia menceritakan investasi tidak analogi. Nah, jika kita kurang berangkat ke Tanah Suci Mekah, nyarak artos 100 juta rupiah. Turun tina pesawat di bandara King Abdul Aziz di Jeddah. Jeblos ke matam, matam ke restoran, bahasa Inggris lemah toko kejo. Daharan didinya sangat nak bayar kudit rupiah payuma. Mau anal sebab nulaku di Arab Saudi mah. Real, urang buka rupiah yang laku di Arab Saudi, tong alit mana, Tukerken, rupiah u bunga duit di dalam dunia yang laku di je atau duit Tukerken, masjid butut bangun pasantren maddasah rekrut grup Sumbang yatim pitu balataksuni ranna rawatan Hal itu tadi kawin tadi rawawa tapi Abamahku Islam di anjurkan tapi obat batasnya

lumpmpuk di Bangjenpan kasur mobil balatak akan neskawin dari bejana semoga budak kehaang namunmun arerek atau ngomong-ngomong izinkah kami itu waktu dia jawab belalaki hambura gitupangna akan kawin temong ka maneh pan kawin ibadah hari ibadah di omong-omong etetateria me syarat bunu izinngpang <tik> kang cucu khusus umum kajjamah kaum ibu bang lalaki galider di luar ulah gedete nyalah gersalaki kawasna diimah kurang servis atau day ma bangsa bu ngawikaparo ucaggin nyebang barung panauksi Abje yang malampir

Ip, kau meninggi kabur daripada nyamplangkan <tuk tuk tuk uang> manusia. Dah mending ini daripada tenyamung waktu nanya. Tuh, aing pohon deh deh. Ketika nanti deh. Tak gara-gara budak etak. Nah. Lalaki mual betah. Lepun pemajikan kurang sepis. Bagaimana nyalik kata ya Allah ya Rabbana diwajibat nyalik si kata Ibarat itu sedang. Hal di panggara, Di sulam ditato, teh di ahli sepangeran si pangeran di vijur nih. Ganti kuno hidung Tiga ngaji Jepat tiga belut pae Bibir gila bibir mayit dilipstikan. Aisyah lagi kira sepen. Ya manye tarah jendang dan ke pada kini kapasa. Malah ningali na telah. Sekesek-sekesek. Atau. kunaon seumuhun panrup goreng giyakye, Nini sanajan rupa goreng aiddang dan tap tadi alis disipatan pipi karmu demikkapan biwir gek dilipsikan sanajan rupa goreng aiddang dan mah ah goreng wetete we, tadiku makumahagi atau <laughs> salah kajjiat yang listrik dipilok <laughs> Terpis anu saya, insya Allah salaki bakal betah. Bang Zoldei, mau ngehargaan, namun teh ilmu, ilmu terhadap keserangan. ke serangan lewat mingguan, Mas Anten. Dan mereka budak Mas Anten teh, tadi ditipkan. Contohan kurang nuhati, nini mereka contoh nuhati ke anak. Malah kasalaki mah nini tong gede-gede yang mereka cai mereka salaki, mah. Inum kusalaki tepikan lengit dahgan jadi salaki wartos nak mual papangih jeng dahgan jaga nak masihan kacaoge tentu minuman mu cocok diminum setiap saatisuk-isuk salahisuhanpri atau buku diminum tem mucok diminum setiap saat namun ening-ening susu cocokk wayah cocok cocok konya cocok tapi ci herangi tadi ini di ilmuwan gikan contohan kita salat al salat ajanan hargagaan awal waktu waktu padilah Yama salat asar setengah genep telang ngo magnet laintah di dunia orang ter duit aya ke betahtah te salat asar ke magribtes salat asar setengah genep Coba lemon sholat asar awal waktu maina jam tiru langkung kes datang waktu asar buburu sholat mata kaluweng karuma kasawah sing sadar ulas sok kamalinaan kantenan dinten jumat hargaan sajidul ayam raja na poek tete ya kaluweng karuma kasawah poe jumaah balik setengah dua belas datang kaimah kecebes mani kwc barilila mani nate dida cok bunhelak tul beres ambpir jam 12 sedeka masjid dan lain asuh ke jero kalau karena goas paling lepus w kayak aku mau murahakakan waktu si hargagaan matak Boga jam tangan tehh lain ngajenan lengan tapi jam tangan tehh jangan ngajenan waktu beh dituna jangan ngajenan robul alamin misi kamlinaan kalau wong um, ke rumah sawah temk jamki

Mereka datang datangka di hampir setengah sebelas tadi. Mustami gespinu. ayahnya masih kena bertahan. Bias mangga Ayah dia nu canggol tumpang kaki. Nah dia kesepuhan. Bias, bias, bias. Punten, lu mangga mangga bangga. Sarawas nama Dan Ngan ia memaksana dibaca teh. Allah merek bacaan. Kulah soka malinaan. Pan mau balik deh. Ngaji ngis hampir dua jam. Mustami geslalindek. Sawareh gesing korolos masih kita nggak terder ngaji itu bukan rasaan. Tak kuring mau ditinggali, mau tak keluar dia, tapi dia nggak baca mustami. Lalu dia seloban nulis dek, ngaji beburu Tadi Tak dilajang mual gitu, lamun di nasirah kosong ilmu agama, mata asupan ke pesantren. Alumni gaduh putra asupan ke pesantren, bentuk hikmah ngarah bisa silaturahmi baringan teran. Ngan datang ngaji dia, datang datangku sorangan bawa budaknya jingjing, Yai

diterapkanku awewekumwajikan anak ini ibadah Aya, de, salakina, balik mingguan balikimah maca salam daai minggua ngebaca ngebahas padilah salamngetrokan pantok maca salam lagam lagamu balikrek ceramah tok, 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhku Cek wajikan nanti waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manga antosan sekedap pun lanjut macaroge masih di masjid. Beri sangka nanti semah. Riplong pantok banget salaki dan ngebalian. Uh, Bapak siak ya, ini cecep Mun Munyahu Bapak siak, ya, cemer najis yang guru dijawab jen. Tekanya nyerian ngajawab salam. Tapi ayah salam itu wajib dijawab. Mana dua rupa. Hiji ulu salam na imam kersalat. Itu wajib dijawab makmum. Imam da, Assalamualaikum warahmatullahsalamualaikum warahmatullahkmak Waikumsaka Wa 2 salamwajib dijawab deh salaburan terwajib dijawab kurang itu butuhaban Di dijawabga salam kurangku tidak ngacir datang silaturahmidek Kaputrangan ayah Bennak ngajean Putra guru persis juga Kagurujen Assalamualaikumikumsam warahmatullah seja akan kapungur kan alumnimi kedua ja anakung Ab diaskan kebun anak kita adalah daging Abdi-, abdi, abdi sadar neian sirah pun anak pe ilmu agama tanggung jawab Abdi Bapaknya Ngan lantaran Ab terbatas kukabbodohan jesi bukan kerasa dengan did ahlinya agama man pangdiikan ya pun anakbil ce ditarrimati peting anak Ma anak kuringrek did didikka membuuhan kuringkuru barang bawah nyelehkan budak ka Kyai ekmasante tekudu tosok maks cukup tumpang pur koji Samsul 2 Pak Dan mematahkan ikro abad tasak nage ajengan di dia mati pedas Ayo disalah kena tiri juta Cek ajengan tebak bang Tih Dan Atau dah juta nyalah lagi Punten, ia ditarikkan ditarikan sate ngabetah ke nomor lor Atau batur ngaji siang ngacai

emot almarhum pun Bapak Allahu Yahamnder soka gir tukang nanggung sebelah tangganjang gurukuring wadi dikuring sab sabelah tanggungan jangan anak na kuriing nuker belajar di pasantren be tanan teh soka gan daun kalapa dianyam nanti kisa ayam jago nurokguru rasa belakkolot sokmerran hayaam ka guru aak kuring wa petih ngaji kalaubalik ngaji beok ayah mobil tehm deh <tik> menjadi te tak guru di dunia dikontanannyatekul <tik> dibaca janganngerti <tik> guru ditan kurang diarek kursus bahasa manga tapi kasep kadek pohok kursus bahasa agama bahasa Alquran Pandiri Pasanten kiroat ke lengkap bener bacaan Alquran kursus bahasa Inggris bahasa Jerman mangga tapi kadek pohok kursus bahasa agama bahasa Alquran duluhur tong keluar negeri kapal bahasa Inggris duit ce resto pantoran nutup di merekakan ngagantung Open Kata teh hari ini buka yang restoran siap melayani konsumen nu yang tuang didinya. Sakanya ho eta data bahasa teh open teh, apalagi nggak garang kue. Kadi jongklok kan sudah goblok jenisnya ya kayak ngajak kota ngajak cilaka. Kelaanan aing digarang tepukuh puguh Beteng malah apa duit memawa wa ngan tak bahasa. Kajen balik kayak mah ngagi genol -ge beteng lapar. turugturug bij restoante bijil sah u negro nukulita no hidnda menang angin kuleh kebijtina ke Open juga gitual bahasa Inggris komal bahasa agama bahasa Alquranko kasihk kasep ke geset, du, ditulisan well comeek bauma na wel nu selamat datang koson-kosonitlah well, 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 dari si talulubloka je singko dari mana cena Bang sinang baranguh oh. jauh celahang barang man. mau minum sesuga agak usah cenah air putih aja minum minsemah te Unai susu inum itu. Cek singkau kan bahasa ada apa cina bang? Cek jerman utama bahasa cina kok ada kau sangsang? Ada cek singkau? Sebelah jen hargana di jauh kuasa Mandarin cengko. Dan ngagolak atau tangkurak jilma bodoh. Mikiran sabarah hardina cenggau.

Singkota teh cenggo mas seribu setengah, tah cakok perut mas 1000 jenuh. Dan nawar kesel singko eleh bahasa dibungkus beri alunggun Thank you. Mun orang Islam mah nyangkakan barang nak nampi artos nak sing manfaat beri awet dipakai nak ijab kebul ngarana singko malah yuk beri kesel beri alungkan. Thank you. Dagak garok keluar jelma bodoh dasar singko edan mereka ngomong thank you. Naledek cina kai. Terima kasih. Panteng kiu Amrok jeng tukang beca, cina mangkung sekolah, sakola, komo wc tukang beca, profesi tukang beca sate titel masarjana, tala mungkin kebenaran. Tengah kan jodoh gue, hari itu thank you tengah jakan kelut cina, dah balik dari kajero atau balik jengkel dengan baju, engkau goblok kurang tararengki, kiu saya jeng dewek cina cacak tapal ta bahasa Inggris hina komo tapal ta bahasa agama bahasa Alquran jauh lebih hina kantenan Alquran nu dibaca suanten saya mahrijul huruf alus kadek komo bulan puasa ulasok deg degan jika bangsa ti udah hansip ya mata dua puluh tiro kangat tapi ke angge sepuluh menit cung kau persis jika haya macokan parab punten nusok taraweh gitu patutnya baru udah ngora tete. Rodak ngora, ay kolot apa mawa nak tiba lagi. Pun tanda tina ruku titi dia lain mantau karena itu tak. Tina ruku titi dia pruk ke langsung sujud. Cik nu nanya, cina mang te iti dal langsung sujud. Tanuk dia diwasol deh cina. Sok dengek ke imam nu te'afik bacaan Al-Quran baca fatihah. Wakop lain wasol lain wasol sanes. Model Ar-Rahman rahim Malik Yawmiddin Tarostah ka Kori Inter aya keneh ya. Biasana mah tarok Bali Kori eta Ar-Rahman rahim Malik Yawmiddin kaji ku ahli qiraat. lain wasal sanes. Sa mun rek waqaf sing guguh waqafna mun rek wasal sing guguh wasalna. Ar-Rahman rahim Malik Yawmiddin Rek di wasal Ar-Rahman rahim Malik Yawmiddin wasal. Tapi cek ulama ahli kiroah sama Pek patihah dibaca jika nu tadi Tapi syarat diidgomkan Sahan nu berpendapat imam waros Cek imam waros Pek dibaca itu tadi Ngan syarat diidgomkan Kaya praktekna Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumidin Itu kita ulah Tegung singa jika roh sabah taraweh Ulasok dedek-degan Sing anca Sing tumanin Bari Quran patihah Nuri Bacana Allah panlamunbaha yang bahagia geecekk nawi Quran baca in wakir Atquran la Ajun hirup yang bahagia dimana maut yang menang pangkat Shahid dina pe kiamah yang salamet di padang masalah yang menang payung keuan Allah paat di mukir atauquran dawam ke biasa dan baca Quran Sedekulan macam Tandai Ini ni mangai Kursi nabi ke Ramadan Ramadan ayatnya mah hayang menang opat tamatan mah Gitu pokoknya Ini yang nabi karena Ramadan Dredeg tadarus tamat tamat opat tamatan Dengan pembacaan tempat dia cerah Nganyang-nganyang ukur jelas tung-tung na wungku rahim Dan Ngejar target singjak sing Allahqu malah kurang dia yang berangkat kata Suje Me salajan dayak baca suratwak nabi jelma suratiya bakal Katolak tidak segala bentuk apadekg bacawakah beres macawakah Nun Gusti ya robku barkah suratwakiya Abdi ulah dimawtkan satuungtung dampal sampeyan Abi can didapalkan katana haram Guzdi dan Kamakah Kamadina ke Madinah, ibadah haji. Kubarokah surat wakinya bakal berangkat ke Mekah. Mun surat wakinya can ini tuai ke Mekah, ku surat tanah. <guluh> da sandri sandri, yang dipikir resep ku sandriat, atau kudu sing dawam, rek kulhu, rek naum. Dawam kan? Ya makalah kejor ditampik ku sandriat, ya kalah yang jengjewokan. Ning mun datang nak kaki kasep punten, lamun ditampi ku aww. Singa goler musahadah batin ka Allah. Kira cara bentuknya ramna Allah. Yang si etak lain terbaik buat orang. Jeng Allah bakal jadikan ganti. Nu jauh lebih hadik lebih maslahat daripada etak. Ayu orang masuk kecewa jeng hana el lamu perkara di pihak yang kenyataan anak sesuai jeng darab arab. Inna ma'yu yu alimu uli anilahi bihi. Jek saya ibnu atau ilah sekandarinya pasti nama nuak sook rasa kecewaan hanya lu perka di Arab Arab nu diika hayang kanyata anak-anak tuh sesuai lebihmikahayaian hayangmah hayang benhar tapi kalah kaallahak hayang mau rumah tangga runtut raut harmonis tapi kalah kas Pak bisa hayang mah cager tapi kalah ada datangngering jelma so ngala padahal eta teh air nikmat keeh pedasi etan paham tadi awW kaurang hake katamahjaram Allah yang sia tak lain terbaik buat orang Allah rek mereka ganti nu jauh lebih hadir daripada etak. Jema aki malah milu harga dah mesti buah harga diri jenis ya. Ditampik rek di kemana ke nama baik abah gitu fokusnya. Jom jangan tangan ilmu penemu jampe pemakai pelet anu jetu tah dua juta termahi tuh jual sawah nu di barang nu batur. Aida tangan tak lain kaki ay, lamun kiai memening

Orang ayana ngeluk di kawaji sakit, dah cek nafsu mata cocok, tapi Allah ngerasakan, dah ayana lain sore, leres. Cok, terpercaya sama tempok kena jam setengah satu itu. Hmm, Benar. Tapi lantaran urang di dunia yang berbarengan jiyaki, di akhirat yang berbarengan di surga, na Allah amin. Keluarga besar, pesantren Al-Mahbudiyah, syukuran, resepsi, pertikahan, sekaligus hawal almarhum kezina mata kaj syukurandirji miluk syukuran, milu syukuran. kasahaja nubo harta ta hartta alumni kunan hartatettanaga milu mikiran keharatettanaga miluk mikiran atau tolablab setiapmi rumah kajku dian hukum alam terus mengalaman kuring subirmiluk kasaha Kakuringji supir kajammin be ngaji Teggerak gratuang saktenan yang supir kacanaknya

Cek santri, ya tapi abdi rada kalau dia ganeng di sana cek cek mau sarua siapa santri yang mau kiai. orang caduk kiai mah di sana sate samping nan nilok. Tak kira bayangkan beteng mulas caduk mencret modal sekali samping ni lepan nganyut menang Ah, ada barang cengkat itu nago galuhur atau caduk sekali rang dag dagalui puju buar,

bisa nyaram Mister catat diza hal ngaji tapi ke setengah satunyaramsiptengah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh